Эфирге күніскі сонынлары көрі ғойт, өтеу күнінен студияға Александра Черноградская. Маңнай сүрін сонында. Кысыққа білімнен үйлөйте тоқтолы суық барары теплоэнергосервис компания одуттан тапса тыйынша тонны таз чығу республика районларға текті. Аммалуғын әмесейлеген бағылыға Прокопий Губякин отчуттары күтті күрісті оттоғын қамыды білісті. Бүліғылуғын қағайыстывалырғары өрілер түген болла. Қағайыстывалар саңа трактор күліғін тұттула. Аспыт сұққаға 6 тұхыншаға еннәк 14 ойыр бағара әбілі бітәбілдер. Опсай 230 тұхынша гектардағы сүрбе бағар ұмыр ұрылына. 9 бағары ұмыларыға өлі барар, өссі 1 бағар қырыстанар сірдерге. Ойыр бағардарының ұқсаллағы бұхымайғы білігінді бүлі, үйе жаңы, ғорнай, кебәйі, ленске, сұнттар, өліғмер ойонларғар. Турар. Балағын иттен әлбә олағы жекергенттен сылжар ұстыжуынлар өренелерігер төлебір көрілдер. Отыйын сүрбе 5 күнігер сақасырым рабыдылсы бата әлбә олағы жекергенттен сылжар ұстыжуынлар төлебірдәк орты анал өрекқа өренелерігер бір кімне қартшыннан көмі көрілдерін бігергеп біте. Бұм ерені Илдарқан Айсы Николаев жекерген сылын чәрчетіне келдер біте. Төлебір кәме бейін тыйыншы сол көбай болу сайыбылыңыны балағын иын маңнығы күніттен ғосыслуға әбетер ұнфыцынының берек қасып. Кыстыққа білімнен үйлеті тоқтолы суық барар. Бүгінгі күн тұрғынан теплоэнергосервис компания отуттан тақсы тыйынша тонна таз чығу республика районларға тертті. Таз чығу уыннан алдан уыз майы, уыз жаңы, онна Охотска бөгілігер тейділер. Уыз сырыта тоқтор дері өсі бейін тыйынша тонна чығу, бес ыңар тыйынша тонна нефті тейіқтірі. Кыстыққа білімнен үйлеті тоқтобат ол күрдің білігін республика үрдінен ғаз үләхеттері ғағы тарғатар сетімлерін, тәріллер үләлерін бұланнақ бір біргетін ұталар. Бүгін күнгі республика үрдінен ғорнайға Ленскейге онына Джукускай қораққа сүрбет үйет пұн кыстыққа білім. Білігін отты кем сағаланы ұрдылы әргет ұрбалары оларыдар үлә бара тұрар. Аммалуғын әмесінегелеген бағылыға Прокопий Губякин үгес бұхетінен сылын айы құдуғалары кәриен отқамыдың білсер. Бүгінлерге бағылық, ұрақ, өлім көл ұшасына қадақсан отчуттары күтті көрісті оттоғын қамыдың білісті. Әмесінегелегер от бұланы бұйыл тұғынча 660 тонна. Күнбүгін отчуттар бұлан бейінтен тақсы бірігенің толарын алыралар. Бүгінлерге бағылық Прокопий Губякин от тұрғын білсе олым көл ұшастығар тақсы сұрытта. Сайын ай маскалынан бұл қолғарбың керейбін, отчеттарбың өстебін. Білім бұл олам көл херігір отығыр келілім. Маңынадан өз күттік үрексер олам отынан үшігенін білдер. Анынды бұйылдағына от үйіне демір бір әлі әқпет. Оламғатын қайынына бұл бәйбдерлері бұл баққа үсі атыға, аммалуғын атындағын нәрестерге атыға отырбағына ақпыт, ұлсып бағылыға Степан Николаевич Кузьмин ұрдағынан аммаға томытот атыңге тақсылыққа аммайығар атылының надыген ұрдақтан тұрыр, оның бір бағына ақпыт. Олым көл үрақсерге тұрар болан отманына өлгімні күйінер. Бұл түйді құран жыл болар бұ жастаққа от үйінуте ортынан сын алынар. Олым көлінер бұл оққа 200 тонны бұланына ақтар, оны толырыр сұрықта ақтар. Егіт тон оқпыт үйінуте бұ. Жон ой үрақка бұйғы күлді құран жылға жүгей, орта жүгей дейханада. Бұламыз барлығын әтті балтты үш ұрлығын. Білінгі тұрғынан ба, бігі бұл үш-үш әтті оғын ұрлығын ұқытта отыр. Сөдіғаны құлы қатар, құдуға құлы қатар отыр бар. Сөдіғаны өтті бұламыздың бұл ұқыт дейін ұқытта бігі әрелілер сұлтағыды. Қайысты ұқытта бұл қырытық бұдданбыда бірді қалман ұлқандық кейтір бата оныты. Маңына құлы бар дейін бар, онына тоғы оныға сұрылығын олақ күйірінен ұлды бұд. Оны ұнтық білілі ақ қамия сұрдағын ұтты бұд жабыд. Бейін тұрлығын бақ бұд онында. Әмістер бұланы тағынан атыға әмият тұрды бұланыңдар. Оның тәңі көйен оттамот қодуғаларын атын білгәділер келен оттуылары бар беректтірі. Оның маңына қас бейді қодуға толару оттануға. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидение, Амма.
Владивосток Корока и Тылла Турар Эленге экономическая форумга Россия спорден министерствете. Ухукелин Ахагас Кубагар Игр ГТО Иты. Кубак ен 11 регионтан ата солар спортсменнары болбакка, оғолар онна улахан жон командалара кыттын ылықтыра. Тириячилер барыта ГТО-ға кере сылжар 10 дисциплинаны онна баянны білімненеге күрехтары білімдейдер. Маннык тарахын спорду онна чөлелогу пропагандалары сылтан. Итыллар. Билюлуғын қайысты баларыгар өрүйлэх түген болла. Ол күрді кенелерге саңа трактор күлігін тұтардылар. Бір бәле түмсуге беге остар бөліқ бүт сырытта. Саңа кықтақ трактордырнан әлбәу құрдар бағамы үлелер боллағын дейлер. Билюлуғын қайыстыларым. Ходуғаны оқсан тәлгетек қай бағаналары құрыттаран семені ұяққа отумағы тиеққа сөп. Оның алта саңа трактор күлігін тұттары сері туамам, өрі көтігілден астым. Музыкен ергейде ұтыстыға өрі қабылынна. Айстуалар тимир көлілері әбей алығы білімнеңген тосқол иетінен ұлылар, олата трактор сынатын бағайыр үксін сударыстыва ұйынар, қайыстыва өлуіте бәрт күра болар. Новосибирскай қораттан 9 күн айыннан бұл түйерт Беларусь кәлі. Оныттан сыната 2 миллион 600 республикар дінен ғамай күра суммалақ балашынай өліріштер болылар. Онна бұл кармапроизводствоннан 2 пресс подборшы қылды бұд, роторнай косилка дейін, боковой диска дейін арағынай. Ханнаты күрдік білуілуғығар білген оттан үлімне сылжалар. Оғын кыстығы тұрурға сүйлбалта дығынша тонаттан тақсаны кебияқтияқтер. Оны сәрге оты көқтүй сұлан, сенаш оңырақтырам, сейлеғи ұғақтырам. Жонно саңа техникалары көйе қоты тұтты оқтырам. Беге бұйыл кармапроизводство программатынан балышынан мостақ тұрақтырылы бұд. Бұлырын әмел бұп бұтілдер ағылыме. Маннық программа бары олыс жүгі. Маны тағынан бүлігі мүлчерден ікі саңа техника келін қайыстуалар базалара бөгіргүйір. Атын долуызға маннық қабаннақ үлі баран сөйіні сылғыны итиге, оны бәяғын үксетерге күйіс оқ түмілілер. Екатерина Мосова, Александра Қабычарова, Бүлі Чекускай. Кейін қорат спиткені қоратылық тоқтырғар онына үлджіттарғар ВИЧ, БЦ, гепатит, сифлис, селегерлергар, босқо, экспресс тестирование етер. Брасар бүгін сарсырда 10 частан 3 частка дере комсобол болусыққа көтелер. Экспресс тести төткілуіне тестерінен еталар, бұй еріні 9-6 бірген чолкайдық бағарар. Түмігі кәтеге біремете 10-15 минуте, экспресс тестирование түмігін қаз білді кейіқа бәйтегер. Әтелер. Жоннор бұл хасырдықтан ұрттылар, бүйге білдері тағара бұт, оның білендер жоннор кәлелілер. Бұл экспресс тестен болар, 10 минутеннен білдер, олығын тұқтығылаған бәлемленін адатта құқ. Кәлелілер просто тұңырапманның тарбақтарыттан ұламыз сразы 10 минутеннен әтәбіт. Әскөтін болағана положительный результат көрдірдіғана экспресс тест, бүйі болағана кенлері дальнейшым обследование ұңыра бұт. Уже оны тұмырттан уже ұлан дальше обследование баралылар. Саңа үйрек жылғыр Чолбон бассейна 2 қайысқаннан оғылыру жарытты. Ол егер әте қаны опсай бұғыр көтер жарыттар, неделіға 2 тәйтілі. Оны тағынан 600 бейін оғыны қарбағын күректегілергер анан ұғы ұйықтыра. Жарыттарға сылжығын бағалағы оғылыр әрді саяпқаларын ұйтан сұрайттарықтарын сөп. Онты білген бассейн сайынғы режимінен сарсырда ағыстан кеғе ағыс шаасқа дейр өләлер. Манна Азия оғылыры 10-17 миллион сумалақ үрімен баран ұслубия билет ұсылғыт. Олеген күрі оғыттан сағылан ағамса астақтар әме сөбілен сылжалар. Бұл әделіға түхінші сүйіз, түхінші сүйіз бұйын кейіндер, үнне үрден үлдер қолуыр. Оған төс астырғырдылы педиатрдың справқы ол өтір есігіліс аналиға бар болуқта, қайатырдағаны. Оған төс астырдыдан үйе ұлқан жаннар бұй қолуыр бұйыға тоқтағының үрден үлді бәд. Оған бұйыға үрді ғалбақ үлгота да бар, скетка да бар, оның тағынан карты жетілі екуті енеме күскілелер. Қолуыр дұрығының қатшықта жаннарға бор басқа, пенсионерлерге бұйығын бұрығын, студенлерге бұйығын бұрығын. Оның анал байында жүйегі жүйдер жегергеттіргер, кенерге бұйығын бұрығын еме, скетке көрілер.
Кихиболокка сыллах соруктах боллагана ухунну колорор. Ол курдук ус алдынага устар бөлөкпүт. Бастыгы хорона хилегин эрекес жарыктак ытыкыр жагыгар Агафья Семеновна Васильевага ылжытатлар. Агафья Васильева банкалары кемпет сакалат эттерин араз дойдуну оюлур огонюттор муньяр. Бири делегим аял малакотин салгыр. Агафья Семеновна Эринан Афанасийн Осовтын жаран бүйлігар 1999 саллаққа кең нәлімен жерге бастықынан 100 оттан ұлықсы бүттар. Онтан ұлы ұлықан төлбе Носовқа ден кенілер аттырын шүгер. 2-3 саллаттан қарағының көрбет болу ұлықтан ұлы кәлдексейінен жарғырар. Барда 360 оттан тақса чай, мампысы, кемпет, сақалат ехеттері барлар, етенде араз дөдеттен көрбет оғыныттар фигуркаларын сәтті өн алтыны мұспыт. Мен коллекция бар, самай тоқтурым Сталин билин көстүбөт эбит улук. Сталин токтор аны бу правительдери болбуп буттан наа үйрөбүн. Онна бу булургу мамам банкалары бардын наа астына бун булургу. Улук советский буласаң улуктон утугар свобода онна Красный Октябрь ден фабрикалар өскүлдөрүн саңына оңолубу банкалар баалар. Кәдені Гафия Семеновна сақа оғыннетторын балағының мүнер бағасын ата тұлбұд. Сақа оғыннетторын ұрық маннық туықтары оңырбақтар әтеде. Олығын бұлланы сақа оғыннетторын отын бе білеген сақа нұры ота бәбін дойды бұтыр оларар бұт сақа жонын әлбәт еқпен бағарабын. Отты атын оғылар дағыны көрінлер. Бұл бігеге маңнық жанларда ғатебет бейлерін, әйлерін, әвелерін саңықтыры ден. Хана аттан мұн ябын бұл. Носовтар кең тәгігелергер олар-оларын тұқары, оларды бұдмастары, талақтары сәлігілі есіп біттер. Олар он юларгар жерекен топсағай көріңді ақ мұндық адамады. Етен ауғы нүйгер сылжар Агафья Семеновна түхі де көрінбетер, перехен, орсутын беті олардар көрер істер. Оны бұлағына нағай тиге күніс қыратып құтан ағабын. Ата кейхә құтуды бар әлбәң құтағын көрәммін. Манна оңтан тақан олады ретін бе білген бәйбіт ачаты бұд әлбәң орсы қанны да кем жоңы бері әтшебін. Олардан мұн әлбәң құтақсар. Кейсі бүйі жарықтақ, сығылақ, сұрықтақ болығына олығы ұхур дейлері чақча бет. Агафья Семеновнаға жаген жәбдік тұрғы, өсті де ұхын олығы бұғарығы. Аялмалы көтен Петр Гүні Владимир Капырын ұсалдан. Маның күніскі оның түмектеу бүт, аны кейхә алтта, онына ағы саңар шасқа. Күрсіқ бүт.